W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Kniez budź z wami. Lubię bracia a sestrowie kniezu, lubię osadni, lubię swojby. My znowu sme zgromadzeni przy nim, przy Jezusu, kotroż wuczba nas zajmuje. My za siebie przyłzamy Jeho słowa, my pracujemy się po nich jednać. My jemu się dowieramy a prosimy o sobie o to, żeby wszystko od nas odewzał, štož nas od niego dzieli. Uznawam Bohu Wszechmocnemu, a wam wszystkim, za są wiele zwyszy, myslo, ryczo, jednajo, a dobre zanikują. Moja wina, moja wielka wina. Dohodla proszę, zbożną stajną knieżną Mariu, všich angelów a światów, a was wszystkich, modlcie się za mnie, ke kniezi naszemu Bogu. Smij so nad nami Wszechmocny a miłościwy Bożo, a spuścił się nam grzechy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Knieże, smij so. Chryście, smij so. Knieże, smij so. Chwała Bohu we wyżynach. Modlmy się. Knieże nasz Bożo, daj, żebyśmy przez Ciebie utroby czcili, a wszystkich ludzi wiernie lubowali. Tak prosimy przez naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa, kiż jest Tobą Duchom Świętym żywa, króluje po wieki na wieki. Czytanie z Księgi Cefania. Pytajcie knieza, wy wszyscy pokorjeni ziemię, kociż dopełniujecie jego przykaznie. Pytajcie za sprawnością, pytajcie za pokornością. Snano so potom wukowacie przed kniezowiniem droszczu. Zawostają w twojej sredziznie pokorny a chudy lud. Spuszczeć będzie so wun na kniezowe mieno. Zbytk Izraela nie będzie czynić nieprawości, ani nie będzie brzeć, a woprzudny język nie będzie w ich hubach. Pasć będzie ja so a lichać, a nie będzie nikogo, kiż by ich traszył. Słyszeliśmy słowo Boże.
Drugie czytanie słyszymy z prvného lista svätého apoštola Pavla Korinčanom. Polejte však na swoje powołanie, bracia. Tu nie je wiele mudrych w świetnym zmysle, nie je wiele mocnych, ani wiele osobnych. Nie, što so svätej upozda, to je si Bóg uzvolił, zobych mudrych wohajmbił. A što so svätej słabe zda, to je si Bóg uzvolił, zoby wohajmbił to, što je mocne. A što je svätej zda niskie a zacpiete, haj, što je on syła zańcznima, to je si Bóg uzvolił, zoby zničil to, što je, zoby so żaden człowiek nie chwalił przed Bohom. Przez niego pak się wystawił Chrystu Jezusu. Unie so nam stał mudrość od Boha, wosprawnjenie a posvědčenie a umoženie, zoby, kaj się napisane so tun, ki so chwali, w kniezu chwali. Słyszeliśmy słowo Boże. Halleluja, halleluja, halleluja. Wieselcze a radujcie so, dokeż wulkieje wasze myto niebiesa. Kniez buď z wami. Słowa świętego zczynienia po Mateju. We wolnym czasu, jako Jezus czrody wulada, wotenże nahoru, a so posydny. Tu przystupichu k niemu jeho wučomnicy, wun wotory swój erd a wučeše ich prajo, zbożni su kudzi po duchu. Przetoż ich je niebieskie królestwo. Zbożni su zrudżeni, przetoż budzieja pokojeni. Zbożni su cichomyslni, przetoż budu kraj obsiedzieć. Zbożni su, kiż su wodni a lačni za sprawnościu, przetoż budzieja nasyceni. Zbożni su miłostčiwi, przetoż dostaną miłość. Zbożni su, kiż su czysteje utroby, przetoż budzieja Boha widzieć. Zbożni su, kiż mir lubuja, przetoż budzieja synojo Boży rykać. Zbożni su, koci szczerpia przestrzegania sprawności dla, przetoż ich je niebieskie królestwo. Zbożni scze, gdyż was hania a przestrzegaja, a ze wrzemi szo, zwe przeciwko wam rycza miedla. Weselcze a radujcie so, dokeż wulke je wasze myto w niebiesach. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubię dzieci, lubię osadni, kto z was słucha radio? Słuchacie radio? Nicht tun. Kto z was radlade telewizor? Hej, no. My, dżęca, mamy wszędzie radia a telewizory, ludzie słuchają, to tam piska, jeszcze so reči, a ten telewizor bieži, šice da tam nadaja nuc. A niech sobie przedstawcie, w tym czasu, w którym byše Jezus na ziemi, nie dawał ani radio, ani telewizor. Niczo tajko ludzie nie miachu. Ale ci ludzie przede miachu też swoje weselo. Wiesz czego na czym? Te miachu swoje weselo z toho,
zo je všude přeco nichtun stał a predował. Wiele ludzi su powiedzieli o tym, że se ten pismie stoi, że su o tym rozumili. Najwiac ludzi wtedy doma nie mieli jeszcze żadne knihe, to dawało nie su mogli też czytać, ale niektórzy to możachu, niektórzy su to nauknili, a o tym, że su oni wiedzieli, su oni powiedzieli. A to je so ludziom lubiło, to su oni radi mieli, su słuchali. Ale sprawdu prajne, tak jara zajmo, ich to też nie, to kajś po was. Ten telewizor beži, a na koncu ne veš, što ste vidjeli. A te radio też te beži, bude dużo sobu spievaja, ale hačo ne vedža, što ten tekst tam vopravdže rekaše, husto nic. A nikjo so stało, so je Jezus přišel, wun je so stupil przed ludźmi, je ich sobu zał ze svojimi słowami i k nim rečał, a nadobo so ludzie przemysleli, što to neke było. Što to neke prajo? So počne je słuchać. Dokež wun je hinak rečał, hat wszyscy druzy predary do toho. Cele hina jeszcze ważne. A potem je on jeszcze nahore predował. To nikt on činil nie. Ludzie su nahasa stali, ale Jezus je na horu šel. A to su se dopominali, to je przed nim też, że nikt on činil, to by še Mojzes. A Mojzes, to by cele wulki znate starého zákonia, to su wszyscy se jara češčovali. A potom Jezus tam jeszcze synov, gdzieś on predował ludziom. To tamni prederotečni nie su. To je so jenož činilo v synagogach. Tam synagoga je to, gdzie są ludzie przed do cerkwy chodzili za czas Jezusa. Często tej synagogi dawają, no, im Boży dom po takim. Hej, co byście wokół Jezusa hinak? A jeho słowa są ludzie zajmowali. Dżęca my ze stajkich słów słyszeli. Tute słowa mianują się zbożnosławienia. To, żeby się nie dopominali na pasjon na lituši zawieszcze. Tam są one też podlabili te zbożnosławienia. Jezusowe słowa są takie byli, że są ludzie prajli nikak dobre neke jace wiedzieć. Co to neke rekaše, że wam prają. A są za siebie prajli, okej, też wam praj mir lubować, też wam praj za usmiereć, też wam praj też mu nešto znieść, no czeżu nieść. Co to za mnie reka? A oni są sobie o tym rozmawiali. Takaż my dżęca możemy to czynić. Gdyż my zbożnosławie nasłyszymy dżęca, są to nam znate teksty, kaž prajach iżo, by się dopominać na pasjon, ale my robimy więcej, hacie nas dopominać. Zbożnosławienia to są słowa Jezusowe, któreż od nas oczekuje, że my też za siebie przyjmujemy, że po tych jednamy. A na końcu reka to, jak dobimy jednać, co Jezus nam prawi? My mamy na to dziwać, że jeden toho drugiego zajęć nie ma. A my nie smiemy się prawić. Nie, podle toho ja nie sejdżu. Ja pa sam to nie mieć. My dobimy prawić, każdy od nas ma te samsne prawo. Każdego z nas mamy czeszczować. A gdyż my chcemy, żeby ryny pokoj był na świecie, to dobimy pola siebie zapoczynać. A pon dobił się ja z każdym znieść. Kiedy do mojej pistowarskie skupiny słucha, kiedy mu szuli, zawałku seži, kiedy przede mnie siedzi, albo zade mnie, a ja mam przyjrzeć, że ja sam sem woprawdzie tun, kiedy dobi nešto do skutka stajć. To Jezus nas uczy. To są woprawdzie zbożnosławienia. A gdzieś są ludzie zvolni, by też mu nešto znieść. Inu czeżu. Když on svědčí o svojej víře daja, tam se zoprawdzi to, što Jezus za nas všetkých chce. Wieso se my prašamy, što to neke za nas reka, svědčenie dawać o Jezusu, o našej víře. My ne robimy kuže se stupić na hasu a predować Jezusove słowa, to nie je treba. Ale my, kuže z nas to może, my możemy so tam, gdzie się to treba, jako ci opokazać, kiż za nim du, kiż jo rade maja, a jemu odpowieduje. To započína so z naszym paczerjem. Z tym, że my nasz dzień započínamy z nim, z tym, że my tam, gdzieś my przypomnę na przykład jemy,
nie zabudzimy na to, co za dary dziakować, kotreż przyjmujemy. To je jeden jara wulki wuraz wiry, gdyż na swojba nidzie kiedzidzie, a w restauranu predać to jedź za przyłozmy, gdyż się zromadnie modli. To je jedne świadczenie z wiry. Jedne jara jednore, jedne jara małe, też jedne wużadace. Jezus nas wużada, a On chce, żebyśmy tutaj wużadanie przyjrzeli, a żebyśmy też spoznali, że gdyż poje o słowach jednamy, to nam tyje, każdemu z nas. Niech se nam to poradzi. Nadajcie no tutym tydzieniu, ka to je. Gdzie będzie jutce obiad, ka se jutce przygotujecie na obiad, a gdzie będziecie jak prajć. Jeden mały nadałk. Nadajcie mu jenoś na jutce. Jemu naszemu kniezi prajmy, że do niego wierimy, k tomu stanemy. Wieruję do Boha, Wódca Wszechmocnego, Stworzyciela nieba i ziemi, a do Jezusa Chrystusa, Jego Syna, naszego Ojca, i Świętego Świętego, narodzony z Maryi Jeździ, czarnego swego skrzyżowany, umrł, upadł, zestąpił do wszechnie, trzeci dzień z mrtwych wstanie, wspiły do niebies, siedzi po prawicy Boha, Wódca Wszechmocnego, tam wszędzie sądzić żywych a mrtwych. Wierzę do Ducha Świętego, Świętą Katolicką Cerkiew, zgromadzeństwo świętych, wodowanie grzechu, zrównoważenie miasta, a wieczne żywienie. Amen. Niekoci mają prosto przygotowane, przyjdą do predka. Jezusom, Ty prajesz nam słowa, któreż nas zajmują. My próbujemy się te słowa rozumieć, a po nich jednać. Trzeba tomu Twoje pomoc. Słysz nasze wołanie. Za ludzi, którzy mają wielkie starości, albo są jara zrudni. Pustil im nikogo, kiż im poma, a ich zrozumí. Za všich dzieci a dorośćenych, którzy w słowie zromadnie bydla. Daruj im weselo a daj im namakać rozrysania, gdy są so zwadzili. Za všich chorych a cierpiacych, wosta im Twoju neskončnú ľubosť a vodávanie nazornič. Za všich zemrtych, wosadnych, przyłóżnych a przyjaciół, daruj im wieczny odpoczynk przy Tobie. Čči nas krutych w naszej wierze, w naszym usmiereniu na Tebie, żony nasze próce, ki se żywa a kralujesz bowiki na wieki.
Modlcie so wszyscy, żeby su moja wasz łopor spodobał Bohu Wszechomocnemu Ojcu. Knieże Bożo, kładziemy Ci swoje dary na ołtarz. Przyjmij je dobrociwie, a zczyn z nich sakrament naszego umożenia. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez bądź z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezie naszemu Bohu. Bo prawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne. Zosoczyn stajni aż ludzie dziękujemy Knieże Święty Wódcy Wszechomocny Wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego Knieza. Narodziwszy so, jewun padłe człowiectwo obnowił, ze swoim cierpieniem nasze grzechy zniczył, z mrtwych stanąwszy nam wieczne żywienie zasłużył, a do niebies dospiewszy nam niebieskie wrota otworzył. Toho dla śpiewamy Ci z angelemi a słowami świętych pieśń chwały, bez końca wyskają. Woprawdzie święty su Knieże, żołoż je świętość, czy tu dlacze prosimy, poświęcił te dary z rosu swojego ducha, zobyście nam byłoj, ciło a krwi naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Predać sobą dobrowolnie cierpienie uda za un chleb, dziakowaše so, wamaše a poda jun swoim uczomnikam prajo. Zmićcie a jeszcie šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za was podate. Taktyż zaun pojedzi keluch, dziakowaše so zaso a poda jun swoim uczomnikam prajo, zmićcie a picie šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraž bude za was a za mnohých przelata k podawaniu rychów. Čiňte to, na mnie wspominają. To je potajnstwo wiry. Wspominają tuż niebieskie Wódce na Jezusową śmierć a zrówastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, że si nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krew, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, Knieże, na swoją cyrkę, powsze ziemię rozbrojeną, a wudospełnie jubel lubości. Gromadźcie z naszym wamżom Leom, naszym biskupom Heinrichom a ze všim duchowstwom.
Spomnite, że naszych bratrów a na nasze sotry, którzy są umreli w nadziei ze zrowa stanu, a przyjmij ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami wszystkimi prosimy spošť nam wieczne żywienie. Ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżnu Mariu, ze światymi apostołami a wszymi światymi, którzy soci ze všech wieków spodobają. Zobychmy Cię kładili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim habenim, dała soci Bożą, przeomocny uczce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Modlmy so, kajże kniez nas uczył. Uczce nasz, idźce w niebesa, swyć so Twoje miano, czynić Twoje królestwo, staj so Twoja wola, kajż na niebiu tak na ziemi, silny chleb nasz daj nam rzec, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikam, a nie wiedź nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas k niej żywotu wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Zmij so nad nami, a pomhaj nam, zobychmy od grzecha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przeto już Twoje królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen. Knieży Jezusa swoim apostołom se praju, pokoj wam załostajam, swój pokoj wam dawam. Prosimy Cię, nie leda na nasze grzechy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza, bądź stajnie z wami. Dajcie się z nami o pokoja. Pokoj z Tobą. Pokoj z Tobą.
Liče jenio Boże, kotreż zebiera rychi świata.
do wyższin poladam woddamże, pomoc mi niebieska, Bóg nie spi, pomaz mi woszcze, bójska dobrota. Zmylimy ścieżku won pyta nas, za ruku chce nas zać, na prawe puć nas dowiedzie zas, chce nam żywienie dać. Lecz Jezus bożni, miłościwi, przetoż oni dostaną miłość. Lecz Jezus bożni, miłościwi, przetoż oni dostaną miłość. Jeli nam nieby tak wodawał, sztu z nas by obstał drie, wumbak je smienie za nas oddał, czynmy tak aż wunce. Bus kryju syna zmyryjszy, Jezus je przewinął zwo, tuż z Duchem Świętym wozjewiec mi, każdy śpiewa ja. Lecz Jezus bożni, miłościwi, przetoż oni dostaną miłość. Lecz Jezus bożni, miłościwi, przetoż oni dostaną miłość. Tyż nie boj so, jak niemu tydzi, buď wierny we wierze, on wola da na tebie miłości, bo je wodacza. Lecz Jezus bożni, miłościwi, przetoż oni dostaną miłość. Lecz Jezus bożni, miłościwi, przetoż oni dostaną miłość. Lecz Jezus bożni, miłościwi, przetoż oni dostaną miłość. Modlmy se. Nasyčeni z chlebom v umoženja prosimy Cię, Knieże, niech z posunieniem toho lewicznego spomożenia we nas nie przestanie dnosće prawa wiera. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Zapłać Bóg za wobrobienie dżęstych kemši. Nyż po befarskiej cyrkwi je dżęca we dwimaj. Różoc modli sobie w Koszczycach od punże do piatka 7:18:30. We klosztrze niedzielu dwimaj, utoro 18:30, sredo rano 8 a piatku 18:00. We Worklecach utoro 18:00 a czwartk 17:30. Jutce je swiedzień przedstawienie knieza, my prajmy tej świeczk Marię. Kemše su tu ve Koščicach, ano ve 7 do na 9 a večer 19:00. Nakim šansa svečki sveča. Štuž se svoje svečki svečene meč, nech je predku potom na přihotovane blido položi.
Od jutrzejszego aż do niedziele spościsze stajnie po kemszach potom też żonowanie na zastupnu prostwu świętego Martraja Błażija. W klosztrze są jutce konwentne kemszarane we 8. Serbskie są wieczor 19:30. W Rożeńcze jutce dopona we 9, we Wotrowie jutce wieczor 6. Bundzielu po wieczornych kemszach zetka się tu we Kroszczycach nafare kruszk wostatnych opytowarium. Na świętego Błażija są kemsze we Kroszczycach rano we 7, tak też we klosztrze. W Radworju są kemsze wieczor, własna czodzeńcicci, gdzie też zbożnego kapłana Alojsa, kemsze ma tam a predowanie biskop Zolorski, Wolfgang Ipold. Seniory we Woklecach zetkają się w útoru 8:30 w kapałce. Přizamknie się w Dąbowskim domie Przednosz ku Bogny Korenkowie. W útoru wieczor 19:30 są ostatni nafaru przeproszeni na dzielenie Biblii. W Dobrošicach są kemše sredu 18:00, we Woklecach czwartk 18:00. Święta godzina jest czwartk 18:15 w klosztrze. Doma obstarania są w útoru popołudniu w Jaworje a Miłočicach. Czwartk dopołudnia w Horkach a Kruszczycach. Piatk od 10:30 w Czasecach, Jedlice, Kaszecach a w Kukowie. Prinowo-prowinska wuczba je po planie, w klosztrze zetka się niemska skupina. Wszystkie kemše są sredu 15:00 tu w Kruszczycach. Sakrament Svetej Księcy spošće so sobotu Wilmie Ylvi Krečmanec z Horkow a Ferdinandi Bašce z Kruszczyc. Dżens za tydzień je tu w Kruszczycach zbierka za wasadu, w klosztrze za nadawki namiestne. Zapłać bo prajmy za dary k gwiezdnemu śpiewaniu za dzieci w Bangladeszu. Naromadziło je se w naszej wasadzie dohromady 12 944 euro a 34 centów. Wasadna rada zetka so czwartk 19:00 nafare. W Hornikowym domie je jeszcze dżęca a przychodną niedzielu po nieszporze od 14:30 do 17:00 możność sobie ustajeńców w nabożnych rach wobladać, kotreż buchu w Serbach od 18:70 do 20:25 przedstajene. Jest już szpitank po przelatce powiedzie. Nasza wasada je w Mircu naredže nabožne súho k nejsarskim rozhlasu uhotować. Prosimy zajemcov sa hač do jutrzejšeho do listčiny zapisać. 8. januara zemre w starobie 82 lat Traudla Kubašec z Pančic Kukowa. Kowanie requiem bište sredu. 27. prinja zemre w starobie 59 lat Sylwia Pfeiffer z Maria Marčiného domu w Pančicach Kukowe. Knestnie daj zemre temaj wieczny odpočink. Niech odpoczujete Bożym pokoju. Jutro rano są kemše za wasadu 7, 9 za zemrota Jurija Brezana a manžesku Hanu a syna Krystiana z Kruszczyc. Wieczorne kemše za zemrota Jurija Petasza z Kruszczyc. Utro rano za zemrota Barbaru Šolčic z Rožanta k prenoletnemu popomnieniu. Šulskie kemše sredu 15:00 są za zemrotego Pawła Kindermana, kajšte za żywych a zemrotych swojbnych. Piatkovne kemše wieczor 7 są za zemrotego Rudia Česlu, kajšte żywych a zemrotych Subo Heduškec a Česlic z Jasince. W sobotu są dwoje kčizna, a potom wieczor kemše za zemrotego Jana Krala a manžesku Mariu z Nupnicy, kajšte za żywych a zemrotych swojbnych. Dżens za tydzień rano we 7 k Janželam Piestonam za putnikowanie do Roma, dopona za wasadu. Na pojednačích za zemrtu Mariu Maršnerovu ze Širachowa a Emiliu a Lea Hennicha. Dvěmaj potom znova nišpo. Vám všetkým zapłać Bóg za zhromadnú modlitwu, przyjął wam odčastvujúcu niedzielu a nech to nam poradzi jutře trošku po tych zbožnosławenach jednačka ještě dżęca, tak so mamy nowe spočat za nas. Prośmy Boha o jeho žonovanie. Kněz buď s vámi. Nech vás požehnuje všemohoucí Bůh, Otec a Syn a Duch Svatý. Jděte v pokoju.